Ju ju patturu turu gojangor aro ekkep Changmaro channelor toppettun bekkunore. Tripura rejjor Kanchanpur bamor jaga harahari ninei Changma a Bru jador song moddhe hoda hadahadir thum nei. Mure mure or tarar moddhe pijumo pijimi. Ecche benne madan 11ta oktot Changma a Riyang jador song moddhe jaga nanu holanir poidene Kanchanpuror SDM dangu Rahul Modir dagoniye do dagir buddhi habil moladarunor thubuniye ekkan temmang solla bidi jai. Changma jador toppettun hoda parjar guribar belai dangu Aniruddha Changma a TCSA jodar habideng dangu Subol Kumar Changma a se loge dangu Deboprasad Changma, tara loge thubo elak Riyang jador toppettun dangu Dhonyoram Riyang a dangu Jitendra Riyang dagi. Kanchanpuror SDM-or dagoniye Changma a Renge jador do dagir habil habil moladarunor thubuniye ecche ei temmang solagan bidi jai. Ajole temmangan olode Kanchanpur Munukonpui podor pajarandi. Ojar jaga juri hoyek din age je jar bodolun surrender gocchon. Riyang jattuni surrender extremist-or suside udine gorot picche jarbo nange tara Changmagunor jaga harilona a Bokro Mohan Chowdhuryr jaga hoine Changma jaga harilona ninei ecche ei temmangan oye. Renge jador toppettun tarar moladaruni hobar siyon Kanchanpur food godownottun duri Mitra Joypara song bek jagagan Bokro Mohan Chowdhury Riyangor elo biline. Se jagagan tarar hamakkai lagibo biline tara dabiyo gocchon. A Changmagune tarar ghor bangiyo dondoi Bokro Mohan Chowdhury Riyangor jaga hoine hoi. Mattor dangu Aniruddha Changma tar moladarit te ecche Changmagunor belai ba Changmagunor toppettun te ecche document submit gurine hoye. Iyan bej bakkan governmentor hat jaga a hiju jaga olode reserve forestor jaga. Iyan Rengegunor jaga noi biline te dabi tulle. Senotte Changmaguni 144 rule manon ba sei rule-lo tara no bangon. Mattor Rengeguni 144 rule bangine bangi tara Changmagunor ghor bangi dondoi ba Changmagunor jaganit ghor baneyondoi. Governmentor hodai surrender extremist-un ghorot jei padondoi. A honna tara ghorani bangidi Changmaguni hobor no pan ba met no pan. Changmaguni law manon a manibak. Mattor Bokro Mohan Chowdhury Riyangor hudummo hoi hoi jaga gojok guri legi bejal obo biline Renge a Changma mai bejal oi pare ba bejal udi ei pare biline ecche ei temmangot hoda tulo para oye. Bokro Mohan Chowdhury Para je ekkan land dispute, Bru ba Riyang community ar Changma community moddhe baluk maj dhuri sen hon tara jaga, Changmagune hon Changma mane jaga. Te sen ecche amar Kanchanpur SDM sir-e te ecche meeting dakki, dubu Bru ba Rengegunottun dakki, Changmagunottun dakki, Changmagunottun ami ecche, mui rejjo porisodo toppettun ecchong, ama TCSA toppettun Subole ecche, aro amar hi hoide Kanchan olode Kanchansorar local Debo Prasad tarayo ecchon. Te ecche dega gelode tol bij gurinei. Te tara hodone olode tarar atte bosot elo, Bokro Mohan Riyang sot elo, te tara siyot ei gotton. Hintu ikkunu ami mane government-or record-ot settun olode siyen olode gov kaj. Hintu jehetu gov kaj, sot judi mane bojotti gotte gele Rengeguno do as per ain, as per law, taratteyo somossa oi, Changmagunotteyo somossa oi. Te senotte SDM sir-e suggestion mane dede olode dibe community, dibe mane jade ami boine boi se tumi amicably solve goro. Te senotte ami SDM sir loi je meeting an hub dol oye, fruitful oye, ami iyot bolong, boi boi ami ejette 29 tarik ami Kanchanpurot ami aro ekkan temmangot mane bobong. Bruttun mane 10 jon thebak, Changmattun mane 10 jon thebak. Sot ekkan dol ekkan mane result mane bar obo ami aja guri. Se temmanganor pore ami spot-ot jeinei Rengegun ba Brugunor ar Changmagunor ami je ekkan seminar gan ami dibongoi. Te aja guri ei mane issue bo sen permanently solve or obo, bekkunore juju apatto. Ecchir ei temmangan siri janar jere SDM nano hoye governmentor hat jagadoi Changmagun agon biline. Rengeguni olode bolor jure jagagani hari lobar sadon a Changmagunor jaganit ghor tulodondoi. Dogan olode illegal ba beaini ijebe te hoye. Sene action lole do jadore lo puribo te porak porak guri ecchir ei temmangot hoye. Te aro hoye, Changma a Renge tumi judi amicably ba dibe jade mili parile tumi bak bak guri logoi jagagani. Nole do jador ghor dor bangi di obo sorkaror toppettun. SDM chamber-ottun baroi ba nigili enei SDM conference-or hall-ot Dangu Aniruddha Changmar arganiye ekkan dibi jador moddhe temmang oi. Amicably ba solla guri ei dedrigan sirineja obo guri thaitik gora oye. Thaitik onar jere ejette 29 tarik do jadottun Changmagunor toppettun 10 jon molodar ar Renge jador toppettun 10 jon molodar song song guri milinei temmang guribek, spot-ot ba jagat jeinei je se jagagani bak gura guri obar dara je temmang obo. Sot dedrigan sirineja obo. Do dolor netaguni ba do jador moladaruni ekmot oyon ba hoda batta dora ducche oyon jerendi. Dega jok ejette 29 tarik hi oi. Bureau Report, Changmaro, ju ju ektal patturu turu.